Omukazi gwe mudusa buli saawa. Amazzi, obudde bugenda. Okay, kale kale kale. Game, but scoring chances couldn't get any. It has been nice, only that we did not have luck. So, waiting for next game. Kirinnya Lodde, omuwagizi w'omupiira. Genda mu maaso, genda mu maaso. Omuwagizi naye banaye banaye, Gaddafi ekubye neeka egoolo 3. Busoga EBBF ekubye egoolo 2. Guno omupiira guyingiddemu, guyingiddemu gavumenti sigukkiriza. I'm Dennis Oweka, second assistant. The game of today, we really wanted it. And finally, we have got what we wanted. Because so far, the four matches we have been playing, we didn't play bad. But our problems was scoring. But actually today, we have got it. Yeah. Today we have got it. What? You do neck, eh? Then I try to squeeze Sandra for the audio of Kitara because they have lost. Because Kitara has lost. Part of the of the goal. How do you When? UPDF? Or beaten? No, Gaddafi. Gaddafi yakubye goolo 3. Kwesirika. N'abajaasi. Ng'emu golikipa yagisudde mu neeti ne bamuba goolo goolo.